Hello friends, bye Bodos of Info YouTube channel of Finconceivable. The finally latest update UPSC ni under godan sakri. Nangtamana zaifra defense level of gosudango UPSC exam manane assistant commandant post tau nangtamana sakri laina askan. The biao apply kalamba besibang foreignai buise nango jeng A to Z naigan. And benefit says final result ni bagay jeng biao naigan gabo kalamla. Jai nangtamana channel of godan ifidang subscribe kalamna lana hagan. Bodos of Info YouTube channel of zebla ibu sakri ni updates nangtamana hai manna hagan. Ara sorkari loan scheme ni sebu update manna. That says final result gabang negas nongman bini data mablagan. So officially dasimbe bini official date fix ang karakai homnalai 24 gan sanangman 26 gan sanangman. Nade 26 honai nonga manina 26 election dongo. Benefit jenai 25 jenai hagan nizeba update ko monakai judi suddenly hiba nangtamana video mangan then gabang source monai badiba are education minister bungai badiba jikunje first week mini sigang nangtamana monani chance dongo da homnala 26 janai nonga 26 April awhai election dongo are 7 May election bo dongo so bekaine 7 mini sigang nangtamana chance dongo da bonisimbo all the best habai next level of gadan update fiba Bodos of Info YouTube channel nangtamana manna hagan benefit UPSC ni nangtamani online are legase register biao jagas nango da bini last da 14 May sim thagan jeng beko last down naigan da gobo khalama jeng direct official notification nainse je nangtamani foreign besibang nang margo are jai friend interested dongo nangtamani video ko like khalamnagan are comments be khalamnagan dang be official notification download khalam kanai dongo da beko nainse last da mi chikabai 14 May sim are be exam offline jagan nangtamani exam center da dispore ba guwahatiyaw nangtamani exam go hanangan da online apply khalamnai process a bena upsc.online.nic.in biao feinane nangtamana apply khalamnango so benefit bini makase stage ko jeng naigan da normally jeng raizlaiba bini stage jabai nangtamana first taw exam benefit physical test benefit medical test benefit personal interview ar last taw cut off lanane nangtamani sakri ar biao negative marking bo dong nani bitangmana bungdeng ar beko somjeng legase besibang dong nangtamana manlangbai thagan and benefit jeng dane nainse buise ar forainaya besibang nango da जोङो post को नायग्रोनोसै दा post दा जोबोर खम 506 दङ all India vacancy BSF CRPF CISF ITPP SSB दङ बे postaव नोंथांमोना assistant commandant नोंथांमोना जाहैनो हागोन जुदि exam होनानै जुदि नोंथांमोना साख्रि मोनोबा exam center 15 नम्बराव दिसबो दङ गुवाहाटीयाव बेनिफ्राय बैसोआ बेयाव जुदि एप्लाइ खालामनो गोसो दङबा मिनिमाम बैसो 20 years जानाय लोगो लोगो बेयाव हागोन बेनि गाहाय हानाय नङा माखासे डेट दङ बेखौ नायबानो जाबाय बेसेबां समनिफ्राय हागोन होननानै दङ स्क्रिनशट खालामना ला बेनिफ्राय मेक्सिमाम जोंनि एसटी हिसाबै 30 years बे पोस्टआव नोंथांमोना एलिजिबल जागोन मानोना नर्मेला 25 नाथाय जोंनि एसटीआ 5 years बारा मोन नालाय बेखायनो जोङो 30 years बे पोस्टआव नोंथांमोना एप्लाइखौ खालामनो हागोन बेनिफ्राय फैबाय फरायनाया नोंथांमोना बेचलर डिग्री एबा जायखिजाया डिग्री पास जाबानो ग्रेजुवेट जानाय लोगो लोगो बे पोस्टआव हागोन जेबो पार्सेन्टनि गोनांथि गैया सिम्पल डिग्री पास जानो बे पोस्टआव हागोन पार्सेन्ट नांलाया अके स' बेखायनो इन्ट्रेस्टेड दङबा नोंथांमोना ट्राइ खालाम आरो नेक्स्ट लेभेलाव जाहाथे मोजां एग्जाम हैनो हानाय बायदि एन्ड बेनिफ्राय फार्स्टआव एग्जाम बेनिफ्राय नोंथांमोना फिजिकेल टेस्ट दङ बेनिफ्राय मेडिकेल टेस्ट दङ एन्ड लास्टआव पार्सनेल इन्टारभिउ दङ दा बेनिफ्राय जोङो सिलेक्शन प्रसेसखौ नायोबा नोंथांमोनाथ' मिथिखाबाय फार्स्टआव एग्जाम आरो बे एग्जामा 4 आगस्टआव जागोन 4 आगस्टआव जागोन आरो बे एग्जामा 10 AM निफ्राय 12 PM सिम जागोन बेनिफ्राय फार्स्ट पेपार बियो एन्ड सेकेन्ड पेपारा 2 PM निफ्राय 5 PM सिम जागोन स' बेनिफ्राय नोंथांमोना 250 मार्क्सनि बेयाव मोनदों सिलेबासा दंखाजोबो जि होनाय दं बेखौ स्क्रिनशट खालामना लाबानो जाबाय दा बे एग्जामा सानसेयावनो नोंथांमोना पेपार 1 आरो पेपार 2 जागोन बेनिफ्राय सिलेबासखौ नोंथांमोना बेयाव स्क्रिनशट खालामना ला आरो जेब्ला एग्जाम पास जागोन ना अब्लाथाय नोंथांमोनखौ मा खालामगोन फिजिकेल टेस्ट आरो लोगोसे नोंथांमोना मेडिकेल टेस्ट दङ दा फिजिकेल टेस्टआव 100 मिटार्सखौ नोंथांमोना 16 सेकेन्डआव खारनांगोन बे जाबाय हौवाफोरनि स' बेनिफ्राय फिन खनसेबाव 800 मिटार्सखौहाय 3 मिनिट 45 सेकेन्डआव बेनिफ्राय लं जाम्पआ 3.5 मिटार्स दङ नोंथांमोना मोनदों खनथाम चान्सेस मोनगोन एन्ड बेनिफ्राय शर्ट पुट दङ 7.26 केजिखौहाय नोंथांमोना 4.5 मिटार्स खुबैनांगोन बेखौ दङ हौवाफोरा स' बेनिफ्राय हिन्जावफ्रा 18 सेकेन्डआव खारनांगोन बेनिफ्राय आरो 800खौहाय 4 मिनिट्स 45 सेकेन्डआव बेनिफ्राय लं जाम्पआ 3 मिटार्स दङ बेनिफ्राय खनथाम चान्सेस मोनदों बेयाव हिन्जावफ्रा शर्ट पुट बेबायदि गैया दा बे जाबाय नोंथांमोननि फिजिकेल टेस्ट बेनिफ्राय पार्सनेल इन्टारभिउ दङ लास्ट मोमेन्टआवहाय बेनो जाबाय लास्टआव 150 मार्क्सनि इन्टारभिउ एबा पार्सनेल टेस्ट दङ बेनो लास्ट प्रसेस आरो बेयाव जायनो मोजां पारफरमेन्स होयो नोंथांमोना बेयाव साख्रि मोननायनि चान्सआ दंसै स' बेनोमोन UPSCनि थाखाय लेटेस्ट आपडेट